Bismillahir Rahmanir Rahim. Freedom Fighter group or Freedom Fighter báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó, muhtaram báiyain, bála asó né? Ó yar baade yián tó ekkán Mog bagi dui zonor loiyar de, muúntu de asé kessú Rohingya loiyar ekkán post, Barmísor leká loiyar yak bái goi tuille, ibá añárar Moulana Muhammad Alam sáb fánla Bangladecóttu. Ibá sual goijjé, yián mane ki likké de, yián hoiyóre sual goijjé. Te keén asó Moulana sáb, bála asó né bái? Ami foila cúrur maze dehó de banda ótte dui zon óiye de Mog bagi. Dari de gile ibá musolman buli hísab no goriba. Ibá ódde Mog bagi. Te eçé ziyán dola ekkán post dekí lekí de yián de asé gom gorí fora no zane, dure táileyo dehá no za. Hañsé ainle biyañça zar goi. Te añí zeddur buzír riya yián or maze ki lekí hoóde zinis yián, ó fisóttu leká dekí de kena kena, híin or loi andaz gorí hoóidde. Buzá zadde ibá Mog bagir torfóttu de asé Rohingya ókkolore uán yián hábar, uán yián sasa mana de de, endilla uggwá tonzim. Te Mog bagir torfóttu de asé, dhanda óttu dehódde hamis gat diya, uggwá tekka matá diya, dui tin zon sair zon dehódde, iín óiye de, zeçé ze farar, der fara ibanor ukath óibo. Mog bagir dehóttu dedde ibá, héçe lekí de uggwá goru. Uggwá goru itarare diye de, en buzá zar. Buijjó né? E kurbani, kurbani de asé uggwá goru itarare diye, Rohingya ókkolore, yó farar ukath óit fare. Buijjó né? De iín Mog bagi ókkol. Te eçé dedde híin, endilla gorí fothú maze de ekkán beci lamba ekkán de asé, tarar moksod asé Mog bagi ókkolor. Añí yar agottú kiliyar maze hoiyí, Mog bagir uore de asé, sokto fejar foijjé goi Mog bagi de asé, hás gorí Budirong maze, Mongdong maze, itara arbar noiya gorí Rohingyare genocide gorí de yián de asé duniyai zani faijje. Zani fariyóre Mog bagi ókkolore fejar, beci sokto fejar diye. Te yiántu de asé itarattú ki gora forer hoi faro né? Rohingyare modot sodot gorer en hoiyóre de asé, duniyare dehá forer hísabe in video goredde, video goredde, fothú maredde, hotá buijjó né? Háki tuáñra zehóno din goru diye hoóre lekí, goru uggwá hoi lekí fán laiya. Goru ibá hono Mogor goru no. Ódde Rohingya ókkolor goru ondu bilottú kade aniyóre itarare dedde. Yiánor maze Rohingyar ekkán cúndor mesal asé né, aifi hísabe añí no hoir. Buzón né? Ódde Rohingyar goru Rohingyare dedde. Mog bagi defán gorí de asé, ei farar ukath óibo Rohingyar, ei ibare dedde, uggwá goru diye de, hoi lekí de fán laiya. Buzón né? Iín duniyare deháibolla goredde, háki tuáñra hono Rohingyare basaibólla goredde no. Buijjó né mor báiyain? Iín duniyar torfóttu tuáñra Mogor uore fejar ókkol foijje, ei Mog bagi ókkolor uore ei horkot iín ókkol gora dóijje. Yar agottú yó deikkó, Rohingyar hodún maiyafuain eçé boite on hárir maze, guñça guñça family ókkol tará de asé, oli dóri loi zaiyóre de asé, foila cúrur maze video clip goijje. Añáráre Mog bagi basai de en hoó. En hoi tará di hoódde, manúic unore kedai loi zaiyóre, uore sinde gor murum mara golai diye, murum mara mana gorí diye, tará faní de no diyo. 4000or uore manúic eçé mori giyói. Iín eçé añárar murubbi ókkolottu iín honó hóbor nái, kissú nái fán la. Iín añára hóbor rakí de kiyólla añárar ekana uccí. Uggwá Rohingya óile añárattú gas sam fure. Ekana uccí uán óbore Rohingya hono, Rohingya hoile Allahil azim, Allar kosom hoile añárattú gas sút gori zoli uçe. En ken zulum gore de Rohingyar. E Bangali Mog kene, Mog ine. Ar bar ko Rohingyar genocide gore en hoire. Walla matá dóro ki gore, no fari de halotor uore. Tóile manúic iínoré mari félaiye, Mog ine. Murungoré mara di tará faní de no diyo. Fuanoré mari félaiye de iínoré. Ar Budirong hárir maze beci beci fara ókkol maze oindara di mari félaiye de. Gura gura fuaindor guli, thík thík guli maze endilla asé. Buijjó né? Tóile iín de tuáñra maze duniyar muúntu fejar foijje goi Mog bagir uore, toi Mog bagi de asé, endilla kissú de asé, duniyare deháibolla, e horkot ókkol iín goredde, hotá buijjó né? Háki tuáñra maze óito fare, enti diyóre onti niye goi. Niye golla fare, iín de hono tarar goru no, Mogor goru no. Ódde Rohingyar goru. Onti kadi ani bile mazut en gori dedde. Buijjó né? Te yiánor maze añí zeddur buzí faijjí duniya aró eçé fisóttu lekí de, leró hoidde eçé ni mumor kan dehá no zar. Goru uggwá diye de yián buzó mor. Aró bái ende bami zano, itara onora fori saile buzí fariba bái. Khair, Allah khair goruk. Allah subhanahu wa taala goranor bútore asé de itarare Allah hefazot goruk bái. Ar kemor maze zalem ókkol, dhahait ókkole zin zulum gorer, Allah hefazot goruk, bekkúne dua goijjum. Ar zeddur fari ettefak zone thiyóre nizore nize hefazot goribolla, self defense goribolla, Allah bekkúnore toufik ata gori douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.